man banta kerina perpulungen si nikelengi kami, arapken kami kerina kita sehat-sehat. Si jadi temanta i bas perpulungen jabu-jabunta Moria si Pagu. Uga nge akap sekalak permata Mamre adi kataken Moria si Pagu. Atau uga nge akapndu kita selaku Moria adi kataken kita sekalak Moria si Pagu? Apakah ketika kita beluh ncari, melala senta, ikataken kita sekalak Moria si Pagu? Kekelengen ni Dibata, sesekalak idah paguh ntah lang, situhuna teridah ketika ada masalah yang menerpa kehidupanna. Ertina misalna begina, selama enda cukup kerinana, la lit si kurang. Tiba-tiba i bas masa pandemi enda, kai pe la lit. Kalau dia bertahan, tegar ia, dan bisa melewati masa yang sulit itu, sebenarnya di situ dia dibilang paguh. Tetapi adi misalna ketika reh masalah e, perbeben si mberat e, i je ia labuh, ndabuh, dingen em erbahanca, makana misalna mis ia lawes, mis ia mulih ras si debanna. Situhuna, i je teridah labo sekalak si paguh. Saja ngenca kekelengen ni Dibata, misalna bagi kita sekalak Moria. Kuakap dah kam kerina kita mengharapkan menjadi seorang wanita yang paguh, seorang Moria si paguh. Tetapi adi sinen ka karena realita apa yang harus kita kerjakan setiap harina, banci jadi enggo turah mengeluh kita bas geluhta. Sebab iarapken sekalak diberu, sekalak Moria e ngasup jadi penolong man perbulangenna. Kuga pe situasi perbulangen iarapken ia ngasup guna nampatisa. Janah ia harus ka ngasup guna mendidik ngasuh anak-anakna. La terjeng e iarapken ka bahwa seorang wanita itu juga mampu untuk menolong karena bagian ekonomi bas jabuna. Ras si debanna. Ertina dah kam, banci jadi di luar dari keluargata e pe, situhuna sekalak Moria dituntut banyak. Di tengah-tengah jabu pe dituntut banyak. Janah momon erbahanca labuh kita. Ah, enggo me ah, sudahlah. Saya pikir saya tidak sanggup. E makana melala nge, i bas jaman genduari enda, Moria justru lawes ia gawah-gawah ku je atena meriah ku je ia. Nina bas pusuhna, bas ukurna, "Ah, nggak usah bawa pusing lah, ayo kita jalan-jalan." Tadingken saja kerina kesusahenta i rumah, tadingken saja kerina anak-anakta si melala tuntutenna, yang penting kita jalan-jalan. Melala, me bage. Ah, saja ngenca i bas PJJ-nta i bas berngi enda, iarapken arah hari ulang tahun Moria enda, kembali guna banci mpegegei kerina kita Moria, segelah jadi Moria si paguh. Uga erbahanca makana kita banci paguh i tengah-tengah kegeluhenta. Si banci silakoken adi sinen i bas bahanta enda, ayat si pelimaken, "O Tuhan, Kam kap kebayakenku, e maka iberekenndu kerina keperlunku." Yang pertama di sini yang dilihat adalah ketika kita ngidah bahwa yang menjadi kekayaan kita itu adalah Tuhan. Jadi dandu berbeda sekali dengan keadaan realita di dunia ini. Yang terkadang yang menjadi kekayaan kita, yang menjadi perayaken kita adalah soal harta dunia, bage pe soal hedonisme enda. Tetapi wari enda ikataken, biarlah kekayaan kita itu adalah Allah. Kenapa? Karena ketika kekayaan kita di dalam Allah, ada sesuatu dalam hati kita, keteguhan hati kita, bahwa Allah akan senantiasa mencukupkan apa yang kita perlukan. Bukankah ketika lit ketetapen ukur bas dirinta bahwa Tuhan si kari ndemisa, si ncukupisa, kune lit gia akapndu masalah ekonomi bas jabunta, erkiteken kinitekenta ndai, dahndu la kita ndabuh. Janah adi Dibata e pe kebayakenta nina, "Wari-wariku si pepagi lit i bas tanNdu." Artinya bahwa dia sangat percaya bahwa ketika dia menyerahkan hidupnya dalam tangan Tuhan, Tuhan itu akan memelihara dia. Kekelengen ni Dibata, la kin akapndu e erbahanca maka kita banci paguh i bas ndalani kegeluhenta, adi sipake kerna gegehta, adi sipake kerna kebeluhenta, la kin dahndu kita enggo jadi aru, mbiar kita, labuh kita. Tapi ketika siletakken akan wari-warinta si pagi, wari-wari anak-anakta, wari-wari jabunta bas Tuhan, bukankah itu yang membuat kita menjadi kuat di dalam menjalani hari-hari kita yang terkadang banyak masalah? Sebab lit denga pengarapenta, kinitekenta nandangi Dibata. Janah kekelengen ni Dibata, sipeduaken bahwa kita, arah kita ngataken Dibata e adalah kebayakenku. Kita pe ibabai guna banci ngidah apa yang Allah lakukan dalam kehidupan kita. Sekalak jelma, adi ia banci ngidah akan apa yang Allah lakukan di dalam kehidupannya, itu akan menjadi kekuatannya untuk menjalani hari ke depan. E maka selaku kita, anak-anak Dibata, terlebih kita Moria, sekiranya kita terus melihat apa yang sudah Allah lakukan bagi kehidupan kita, si enggo lewat, si erbahanca ketika reh masalah, reh ninta bas ukurta, "Mbarenda pe aku sampati Dibata, aku yakin sekali ini pun Allah pasti menampati aku." E maka reh perbeben e erkiteken pengakunta bahwa Tuhan pagi si nampatisa, erbahanca kita terus semangat. Banci denga kita ermeriah ukur, la kita italuken perbebenta, la kita italuken akan pergumulenta, baik arah anak-anakta, baik ekonomita, baik pekerjaanta, baik si debanna. Tapi erkiteken e tegar kita i bas ndalanisa. Janah kekelengen ni Dibata, uga ka maka banci kita terus tegar, terus paguh i bas geluhta. Adi sindet ka i bas ayat sipewaluhken, icidahken i jenda makana, "Tetap kugejap maka Dibata ndeher ras aku." Ayat 7 ngatakenca erkiteken iakap si mabai aku dingen pusuh peratengku ngajari aku tupung berngi. Berarti dia ini adalah yang senantiasa merenungkan firman Tuhan di dalam kehidupannya. Kekelengen ni Dibata, tupung latih kal siakap e. Sioge kata Dibata dah kam, sidat kap i je dalan keluar, sidat mumun i je erbahanca mbergeh pusuhta. E ncidahkenca bahwa supaya kita bisa Moria si paguh, la kepe lit dalan si deban, marilah senantiasa, biarlah firman Tuhan yang terus mengajari kita. Kita renungkan firman Tuhan siang dan malam, si erbahanca kita tetap lit siakap dalan keluar dari bimbingan firman Tuhan, dari petunjuk yang Allah lakukan. Si erbahanca tetap lit sukacitata, semangatta, pengarapenta man Tuhan. Jadi, kekelengen ni Dibata, sekalak Moria si paguh e adalah sekalak Moria yang tetap ngasup, njalani situasi kehidupanna di dalam berbagai situasi. Sukacita, baik pe nandangi situasi si la bagi ukurna, dingen tetap ada sukacita i bas dirina. Ngasup denga ia bersyukur, ngasup denga ia tawa. La ia indabuhken, ditalukan oleh perbeben-perbeben kegeluhenna. Kekelengen ni Dibata, banci jadi dah kam, genduari e pe kerina kita e punya masalah perbeben yang sangat berat. Tetapi ketika kita melihat apa yang dilakukan dalam Mazmur ini, ketika Tuhan menjadi kebayakenna, artinya ketika Tuhan menjadi suatu warisan imannya kepada Tuhan, ngasup denga ia bersukacita. Kirana kita pe bage kerinana, terlebih Moria segelah tengah-tengah kegeluhenta, kita menjadi berkat, karena kita menjadi Moria si paguh. Anak-anak te pe kerina malem atena, bage pe jabunta malem atena, sebab kita menjadi tiang. Kalau tiang itu sudah goyang, keluarga e pe banci runtuh. Tapi ketika tiang itu tetap paguh, keluarga e pe tetap utuh. Janah selaku permata, selaku Mamre, marilah i tengah-tengah kegeluhen juga jangan terlalu banyak sekali yang dituntut, tapi topanglah Moria supaya menjadi Moria si paguh, Tuhan si masu-masu. Amin.